Gokyani ebinase ebigambiro by'erichiko nabo gokwene kibuna ebina nkogayono bire asubwango nabo gokorenda na kwirania obwamate bono ni gesukuru ya Mediation Training Institute ya East Africa MTI ya ruro boseme gucyase aborokia aborokiwa abarabagaya ni emerongene eri kubabeka angeba chikugaya nebinase ebinyoro nonye nase cyobisi bagokora emirimo amasomayo ose amasomayo aireta matukatano ya skuru ya Kisii National School nigaraitwe na Professor James Mangerere uyore omworokio monene bw'eskuru eyo ya MTI Africa ya mucha uyubo igorwa esegeto cyasa abantu bonsi kubwatira obugajane kobokerinde gosegeta ukwigwana buno moseketwe Kiliforenge areganire roboti urwo asubwaga roboti kubabona Okobolia niko kuarurwe gotia asaba Kenya bonsi wataroboganya nikoboko heliko ene kebuna ebina byabongoganya bire asobwango abago batari gutumeka enibe nyinge eyemagiga yebina bire bikoirwa asebigambiro byelichiko kodakana koire gekegetambe naboigo oli okobugwa onyaragwa kana chibeza chinyenge heliko muisanekia olia omocheire wiki eno twalenge bosongo natogoja kero mwaka twabundi sireji medieta nimeronge ene ababono nabako ndasiko bagyo konya kogayana karabantu obwate bitina balemo bitina yi family ebitina biye kigasi na keregendo ene principal ya skuru ko kwa Getari secondary school na inchini na beno mo komone sana asiri tukuri rero anyore certificate ya mediation na bere ga wiki yengima yankonyire sana kubwa mono ne principal ya tuar experience oro ninche benechingu chinene anyo skills nyinge ase bitina biri korwe community wogese skuru amone skuru n'abana n'abarimu nabe n'ekinguru kinene ngoje kwanda koba kinko ba solution yerene kubwa mono na very prepared now very much nyende ndosie pia mediation group ase skuru yane nyawo konye bitina bibi abana bari abakabake Korengana na Professor James Mangerere oyoro masemia monene ase skuru y'abasemia bobogayani imiyorongorwa Africa ya mocha gatabuna nerebuya asekero yomo kwene kebuna obwatera bara mangana yobogayani koboko itogweni kare y'abantu baminto dikamoko genda chikoti kwanza tema gokorobogayani una wana ntobwadi center kieto bosongo gaigana Nyamira tobwade Kisii Mediation Center ntobwadi Nyamira Mediation Center na ichi apaso ni cyabana wajiro gaiga Mr. Nyagosia na Mr. Nyangaya ejini center ya very established wana garobwate liyobolemo ichi familia mangana succession chi limana ejigasi ibinde byonsi leta liko kumenya ko uchiye ko leta kiagara obugayani obole bwango nande bukole ndo bwamate Nabaigo abanyakerogo korwa ase bityo byobogayani bya Kisii na Nyamira nigo babasemira abakenya bonsi gotarire bityo byabo elio obanyore obokoreri bwa bwango Victor Nyangaya chairman ya Mediation Nyamira County Mediation Center era se center ya Nyamira town nintu abatangani go jake center Kenya ngima kurwarore jinde kama go jaka abantu ba embrace mediation kese twatagete sente yeito 2025 twagambire bina se sente yeite binge bietane 20 igobono abantu bono bagoche abantu bamanyire no bagocha ekera ba etanire no bagoche sente na abantu murembo wansire gocha sensema ya marimo sema ye bitina bye megondo bitina bye cyombe kikoli kibando cy'umuntu okoramana ogojana ebinte bike nduwende ko ndiko twaje komenya ororo yaira nga kintambe nekebeza kinyinge abantu mwachamo asije mediata igeko bakonya kugamba egero muiwane omurembo be asebinyoro Dola Nyamusi oyo mubo basaye bari bayegeiro bogayani nigo agotababuna obogayani mbakonye gokiania amangano yogotana nonya na sabasaye bwasaboigo akobasemia na barabwo begeiro bogayani elinde bobakonye asama tukari bosyo ironde no maboko asenyenje na nyara ribaga ryo kwegera ekosi ya mediation ni ingia ekiagera na somi guna manyire na kingo chikoreto muremba sabantu bandi no bwa matobya asabantu boigo ande buno musae ndoche na ansire kumanya wiya
enjira turabe to tackle chi issues to ko nyoren tukuna basai mediation tani na baka kabuka as long as tubugate willing ko yakora no ani ntira batoko yakora na indi na peta we temine tina na baga kabuka ingo reporter Soko TV kurasoboka takati wa Mochibo Songe county ya Kisii Eritrea ne Wycliffe Farenge.